We start recording. Recording is started. Good morning, my dear students of class 7. And obviously, every day I appreciate you. Okay, and today we will start one of the most important parts of grammar, that is article A and B. Okay, so let us know about this in detail. So I'm going to share my screen with you so that you can see. Okay. So articles. So, the first important thing is that what is actually article. Okay. Yeah. What are the articles? So very simple. We know that there are 8 parts of speech. 8 parts of speech, but articles, they do not come under 8 parts of speech. But you know what, article is very important, and you know that the 8 parts of speech: noun, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. So article is also one of the parts of speech. However, we don't add in lower classes article in the parts of speech. Okay, so very simple. We will just see the important points. We will try to understand the points. Basically, I'm talking about rules, where we have to use a, where we have to use an. Okay, so what is article? Articles are the words which we use before any noun or pronoun, or sometimes adjectives. Clear? And as you know that number wise there are 2 types of noun, countable and non-countable. Okay, so let me continue with this. Let us move to the next slide. And what does it say? Okay, so those who are raising their hands, they can write down their problem in chat box. Okay, let me unmute. Yes, Maulik, any problem? सर अभी इसको लिखना नहीं है ना? Yes. All of you sit with your copy and pen, and you have to note down the rules. Next slide, you will see the rules, how to where to use a, where to use an, and the. Okay, so first of all, let us know about the classification of articles. Okay, we know that there are basically 3 articles, A and B. Very easy, you know that. So a and an come under indefinite, and the comes under definite article. So what is the basic difference between indefinite and definite? Very simple. Let us understand this with an example. ठीक है, जैसे indefinite मतलब क्या होता है? When you are not specifying the thing. Okay, specify करने का मतलब क्या है? Okay, if you say कि मुझे एक पेन चाहिए, तो you have not specified which pen या what type of pen you need. ठीक है, so your demand is not specified, that is indefinite. ठीक है, I want a pen, तो मतलब आपको एक पेन चाहिए, कोई भी पेन चल जाएगा. लेकिन when you say I want the pen which I have seen in the market or which I have seen in the shop, so वहां पर वो क्या हो जाता है? डेफिनेट हो जाता है कि आपको वही पेन चाहिए जो आपने शॉप में देखा था, या फिर जो पेन आपके दोस्त के पास है. ठीक है, सो द इज यूज्ड फॉर डेफिनेट नाउन, ए और एन इज फॉर इंडेफिनिट नाउन्स. क्लियर? एंड ए का मतलब भी 1 होता है, एन का मतलब भी 1 होता है, दैट यू ऑल्सो नो. ठीक है, सो I think you have noted down.
you have to be fast. The is used for both singular and plural. Okay, and for singular countable noun, we use a and an. Okay, before singular countable noun, we use a or an, but there are a set of rules which we will come to know. Yes, everyone has to write this. Okay, those who joined lately, you have to write all the points which you can see on the screen. Okay, next. So a and an, indefinite article, the is definite article, specific, non-specific. That is the difference. Indefinite is not specified. Okay. Okay. Next, let us move to the next slide. Non-specific thing is also known as general. The thing is same, the concept is same. Yes, you have to write in fair copy. You should maintain one grammar copy. Yesterday, I hope I already told you, you must have maintained 2 copies. One is for literature and one is for grammar. Okay. So let us move to the next slide. I hope you have written. Those who could not write, don't worry, leave space. You will see the recorded live class and you will complete it. Okay, so first rule of using article a. So where we use a article before a singular countable noun which start with a consonant letter. Very simple, this is the basic rule. You can see the example: a car, a machine, a boy, a smartphone, a man, a hero, a puppy, a kiwi. Okay, so here you can see the nouns start with consonant letter, and before consonant letter noun we use a. Okay, and you have to prepare a sentence with this, like a car. I can prepare like this is a car of Ferrari. Okay, so now it is your turn to prepare a sentence with this, a machine. So let me ask Darshanam. Darshanam, unmute yourself and prepare a sentence with a machine. Darshanam, are you there? Yes, sir. Yes, prepare a sentence with a machine. A machine. A machine. In the sentence, there should be the phrase a machine. I have already done for you. This is the car of Ferrari. Yes, Darshanam. Yes, sir. A machine is a. You can say computer is an electronic machine. Your computer is a machine. A machine is helpful for us. Okay, very good. Well, so there are many examples I have put. You can prepare one sentence. Okay, let me ask a hero. Who will like to say one sentence with a hero? Okay, Vineet is there, Harshit is there, but what about Vanshika, Naitik, Rishabh, Naitik Jain? Everyone should respond. Yes, Naitik, unmute yourself.
Yes, sir. How are you, Naitik? Fine, sir. But you doesn't sound like fine. Okay, so can you prepare a sentence with a hero? Yes, sir. Yes, prepare and say fast, fast. Tithi, right now you need not to write the sentences. I just, I have told you to prepare right now in your mind, not to write. Jinisha, no problem. You can write down through message. Okay, those who are willing to speak, they can write through message. Okay, Deshna, very good, but he is not a real hero. Rather, we must say Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose, they were heroes. They were real heroes. Okay, so okay, so this is the basic rule where to use a article. Next, Sir. yes, Naitik. Yes, sir. I think you are sleeping now. Are you watching properly? Yes, sir. Okay, so good sentences I am getting. Yashita, a hero is our English chapter. Okay, soldiers are a hero. Beta Tithi, soldiers are प्लूरल हो गया ना बेटा. प्लूरल में हम लोग ए का यूज नहीं कर सकते ना. ठीक है, सो बी केयरफुल. ओके, सो दैट्स इट फ्रॉम द फर्स्ट स्लाइड. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट वन. हाँ, रूल ऑफ यूजिंग आर्टिकल एंड. तो हमें ए का पता चल गया. अब हमें एंड का पता करते हैं. बिफोर अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन व्हिच स्टार्ट विद अ वॉवेल लेटर. ठीक है, सो दिस इज द बेसिक रूल ऑफ यूजिंग एन आर्टिकल. Example, an actor, an invitation, an engineer, an instrument, an umbrella. Okay. Apart from these examples, anyone is there who can tell me another example of using an? Tithi, yes, you have to write the example definitely, but Sanskar, you have to write through chat box fast. Yashita, H is not consonant. By the way, you have given right example, but it doesn't suit on this rule. See, what I'm saying, listen carefully, my dear students. We are observing the basic rule of using article and. ठीक है, तो आर्टिकल एंड कहाँ लगता है? जहां जो नाउन किसी वॉवेल लेटर से शुरू हो, है ना. ऑनेस्ट, ऑब्वियसली ऑनेस्ट के पहले हम लोग एन यूज करते हैं, बट एच इज नॉट वाउल, एच इज कॉन्सोनेंट. ओके, नैतिक जन भेजा, वेरी गुड. एन ऑरेंज, क्या बात है, गुड. चेतना बेटा, एच इज नॉट वाउल. नैतिक जन, एन अपॉर्चुनिटी. क्या बात है, वेरी गुड नैतिक. मेरे को लगता है नैतिक नींद से जग गया है. Good. Okay, Sanskar, what do you want to say? Sanskar Jain. I can see many hands. I will definitely give everyone chance. Okay, so I hope you have written down the rule. So where we have to use an article before a singular countable noun which start with a vowel letter. Yes, very good Naitik. Which starts with a vowel. Write S with start.
I have many instruments. So where is the article, Sanskar, in your sentence? I have many instruments. Many is not article, that is determiner. So before a singular countable noun which starts with a vowel letter, we use an article. Done, I hope. So if it is done, let us move to the next slide. Yes, Chetna, now it is correct. An engine. Good. Okay. So only 5 vowels are there: A, E, I, O, U. And one more important thing, consonant letters. We can't pronounce consonant letters without the sound of vowel letters. ठीक है, ये याद रखना. ठीक है, जैसे B, when you say B, so उसमें E आता है. When you say F, तो F में A का साउंड आता है, F. So हर consonant sound में vowel sound छुपा हुआ रहता है. ठीक है. Okay, let us move to the next slide. And what does it say? Rule number 3. Rule to use article and. Again, and का use कहाँ करना है? Before abbreviations words we use and. So like MBA, then MLA. These are the abbreviations, short form. MBBS, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. An X-ray report, etc. So when you find any abbreviations, short form of the first letter of every word combinedly prepares abbreviations. Okay. Master of Business Administration, Member of Legislative Assembly. So these are the abbreviations. It is the rule of using an, second rule of using an, but you can continuously write the rules. Clear? This is the third rule. You should maintain the sequence. Third rule says before abbreviations words we use an. Clear? Can you give me some more example of abbreviations apart from MBA, MLA, MBBS? Jinisha is saying an MBA student studies होगा बेटा, है ना? Because singular number है. So an MBA student studies very hard. Good. Yashita is saying CBI, Crime Branch Investigation. Okay. So एक चीज, one thing you need to know. Yes, Sanskar IAS, very good. Divya BSc, Sanskar CA. Okay. Okay. So what is the logic behind this? ये abbreviation के आगे and क्यों लगता है? Logic यही है. थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि consonant letter without vowel sound pronounce नहीं हो सकता. A, E, I, O, U ये अपने में खुद ही प्रोनाउंस हो जाता है, इसीलिए इनको वावल कहा जाता है. और कॉन्सोनेंट जो है वो बिना वावल साउंड के प्रोनाउंस हो ही नहीं सकता है. ठीक है. के जब के बोलते हो तो उसमें ए आता है. एम, एन, ओ तो खैर वावल है. आर, एक्स, तो ये सबको प्रोनाउंस करने के लिए हमें वावल साउंड की जरूरत होता है, इसीलिए यहाँ पर एन आता है. ठीक है. So this rule is done, I hope. Let us move to the next slide. Okay, very good, Yashita. NGO, RBI, Vineet, good. SBI. Okay, Yashita again, CA, Parshva CA. Okay, so you have given many examples. That's pretty nice. Good, very good. You are so advanced. Well, let us move to the next rule. Okay, these are the very basic rules. So I don't think you are facing any problem to understand. Okay, next. हाँ, अब आ जाता है एक्सेप्शन. ठीक है. इन इंग्लिश ग्रामर
exception is always available. So let us see first exception rule using article A. So we have come to know that when a noun or any adjective word starts with vowel, we use an. So यहाँ पर O vowel है, E भी vowel है, U भी vowel है, फिर भी यहाँ हम लोग क्या यूज किए हैं? A. We don't have used an. We have used a. So why it is so? यहाँ पर क्यों ऐसा हो रहा है? So the thing is that now, my dear student, first of all, you write the rule. Then I'm going to explain it. Before a singular countable noun which start with a vowel letter, but does not sound like vowel. So, my dear student, as you know that there are 5 vowels: A, E, I, O, and U. Okay? So all these 5 vowels have their own sound, जिसे हम लोग phonetics कहते हैं या phoneme कहते हैं. ठीक है? A का जो sound है, उसका sound actually A होता है. A. जैसे कि CAT cat, MAT mat, BAT bat. So A का sound क्या है बेटा? A. उसके बाद E. E का sound जो होता है वो ए जैसा होता है. ए जैसे an egg, end, everywhere. So the sound of E actually A. Then I का जो sound है बेटा, I का sound क्या होता है? E. जैसे information, instruction, institution. ठीक है? O का sound 2 होता है, एक O होता है, एक A होता है. So जैसे open, O, open, on, orange. एंड U का जो साउंड है वो U का साउंड U नहीं होता है, U का साउंड अ होना चाहिए. जैसे अम्ब्रेला, अपॉन. ठीक है? अंडरएस्टिमेट, अंडरलाइन. So the sound of U is A. Clear? Umbrella, underline. Okay. So here, जो example, which example you can see? One, European, usual. So U का यहाँ sound क्या है? U जैसा, ना कि आ जैसा. ठीक है? अम्ब्रेला में भी U होता है, बट अम्ब्रेला अम्ब्रेला आ साउंड आ रहा है, इसीलिए वो वावेल है. ठीक है? सो व्हेन U का साउंड आ ना होके U जैसा होगा तो वहां एन का यूज नहीं करना है, हमें ए का यूज करना है. ठीक है? ई का साउंड कैसा होना चाहिए बोला था मैं? ए जैसा. जैसे आप एग, एग के पहले क्या लगाओगे? एन एग, है ना? वहां पर अ एग नहीं बोलोगे, एन एग. लेकिन यहाँ पर यूरोपियन नहीं बोलते हम लोग, यूरोपियन थोड़ी बोलते हम लोग, क्या बोलते हैं? यूरोपियन. यू साउंड आ रहा है. और यहाँ वन, वाह, जबकि ओ का साउंड ओ जैसा होना चाहिए, तो यहाँ पर वाह है, इसलिए वो वावल साउंड नहीं हो रहा है. दैट्स व्हाई वी हैव यूज्ड अ. सो गॉट इट माय डियर स्टूडेंट्स? यस हर्षित, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड द पॉइंट. यस पार्श्वा, वेरी गुड. पार्श्वा ने एक एग्जांपल दिया जहां पर यू है और ए यूज हुआ है, दैट इज यूनिवर्सिटी. वेरी गुड. हम लोग एन यूनिवर्सिटी नहीं बोलते हैं, अ यूनिवर्सिटी बोलते हैं, जबकि यू वावल है, लेकिन यू का साउंड क्या होना चाहिए? आ जैसा. ठीक है? सो एनी डाउट? आई डोंट थिंक. यस यूनिटी. वेरी गुड नैतिक, क्या बात है. नैतिक तो अच्छा रिप्लाई दे रहा है. नैतिक के लिए तो क्लैपिंग बनता है.
Okay, so first exception we have seen. Now one more exception is waiting for you. Rule number 5, again it is an exception. Before the nouns start with consonant but do not sound like vowel. Sorry, यहाँ पर हल्का सा problem. Do not answer. Just a minute, my dear students. Okay. So there are few nouns which start with consonant letter but they do not sound like consonant, they sound like vowel. So that time also we will use and. Clear? So H is consonant but इसको हम लोग हावर नहीं बोलते हैं या फिर इसको होनेस्ट मैन तो नहीं बोलते हैं, आवर या आर, देन ऑनेस्ट, देन ऑनरेबल. सो द साउंड इज लाइक वावल, सो दैट्स व्हाई we will use and. Okay, yes, Rishabh, wait. Okay, any more example if you want to give, then you can write through chat box. Okay, Rishabh, you are renamed. Yes, Maulik, you are done with it. Acha, turn on your camera, let me see whether are you writing or not. Everyone. Yes, turn on your camera and show me your copy. Yes, Maulik, what's your problem? सर Yes. सर अभी तो आप द वाला तो लिखा है नहीं. Yeah, what? सर we didn't write the. Rule. Yes sir, the rule. No, I'm asking whether you are writing the rules or not. Means. Yes. Okay. Okay. Navya, Tithi, Parshva, Jia, Parshva has shown me. Okay. Jia, Harshit, Chetna, Shubh, Darshanam, Sashan. Okay. Divya, I can see. Okay, no problem. Rishabh, Jinisha, Vanshika, are you writing? Gaurav? Yes, sir. So show me, turn on your camera. Neil Jain. Divyansh Lunia, Nitya, Yashita. Yashita has also turned off her camera. I can't on my camera today. Why? Tithi was so silent. Tithi, you should go through the recorded live class. Okay, I will upload it. And if I get time, then I will show you definitely. Okay, so students, I hope all of you are writing, and those who are not writing, very bad. And you know, I will definitely take very serious action. Okay, next slide. अब शुरू होता है the article which is called definite article. ठीक है? Definite article. Definite means when the thing is specific. So पहला जो basic rule है, before unique things we use the. ठीक है? यूनिक जो दुनिया में एक है उसे हम लोग यूनिक कहते हैं.
तो दुनिया में जो एक ही यूनिक चीज है उसके आगे द यूज करते हैं, लाइक सन, द एवरेस्ट, द गंगा, द पैसिफिक ओशन एटसेट्रा। और इस तरह से आप कई एग्जाम्पल दे सकते हो। और आप इफ यू आई मीन you can give more example, no problem, through chat box. Yes, the earth भी तो एक ही है, दुनिया में अर्थ एक ही है, क्या बात है। Yes, Divyansh, very good. Anyone else? हाँ, yes, Divya, the Mars, yes, the world record book, क्या बात है विनीत, वेरी गुड। ऋषभ, द ताजमहल। चेतना, द स्कूल, स्कूल तो एक नहीं है बेटा। You have to give the example of unique thing. The Jupiter, the Asia, the Prime Minister, good, Jinisha, Yashita, Divyansh, Maulik. Maulik is very slow. Why Maulik? Okay, so note it down fast. Maulik, previous slide, but I will not give you much time because I have only 5 minutes. You can take screenshot. Okay, so next rule using article the. Another rule of using the article. Before names of holy books and newspaper we use the. ठीक है, जो holy books है, like you can see the example Bible, महाभारत, कुरान, हिंदुस्तान टाइम्स, ये न्यूज़पेपर का नाम है। So we will use the before holy books. Okay, the Bhaskar. Okay, very good. हाँ, the Times of India, very good. हर्षित, जितना हमारा ऑब्जर्वेबल गैलेक्सी है या ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है, अभी तक तो कोई दूसरा अर्थ मिला नहीं है, ठीक है। सो वी विल कंसिडर अर्थ और मून यूनिक, ठीक है। जिस दिन अर्थ का कॉपी मिल जाएगा बहुत सारा, तब अर्थ यूनिक नहीं रहेगा, बट दैट शुड बी एग्जैक्ट कॉपी ऑफ अर्थ। थोड़ा बहुत भी चेंजेस नहीं होना चाहिए, ठीक है। Pashwa, what is that? Germino, Stilton, is it a game? Let me unmute you. A new thing I have come to know. Yes, Pashwa. What? It is a book. Okay, written by? Sir, written by. Sir, I don't know. Okay, so it is a storybook. Sir, yeah. Okay. Before holy books, we use the. Okay, so let me continue. We have only 3 minutes. I hope you have noted down. Next slide. हाँ, अब यूनिक चीज और होली बुक्स हो गया। नाउ बिफोर स्पेसिफिक noun we use the. So here you have to see the example properly. So read the sentence, the man in the car is my father. So यहाँ पर आप स्पेसिफाई कर रहे हो ना कि जो कार में जो बंदा बैठे हैं, जो इंसान कार में बैठे हैं, वो मेरे पापा है, और पापा आपका स्पेसिफाई हो गए, एंड ओनली वन, ठीक है। तो आप स्पेसिफाई कर रहे हो एंड इट इज ऑल्सो यूनिक, सो दैट्स वाई we use the. So man के पहले जनरली द नहीं लगेगा जब तक कि ना मैन को आप स्पेसिफाई कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट, आई वांट टू बाय द ड्रेस व्हिच आई हैव सीन इन द मॉल, ठीक है। यहाँ पर ड्रेस भी स्पेसिफाई है और मॉल भी स्पेसिफाई है। आपने मॉल में एक ड्रेस देखा था जो आपको बहुत पसंद आया, खास करके गर्ल्स, दे आर वेरी वेरी वेरी
क्या बोलना चाहिए, ड्रेस के शौकीन होते हैं, वो उनको तो ड्रेस कितना भी दे दो कम ही होता है. So this line is dedicated to the girls. I want to buy the dress which I have seen in the mall. So here हम लोग आ यूज नहीं किए क्योंकि हमने ड्रेस को स्पेसिफाई कर दिया, वही ड्रेस लेना है मेरे को जिसको मैंने देखा था, इसीलिए यहाँ पर द. सो इस चीज को समझो और ये आपके क्लास 12 नहीं, लाइफ टाइम काम आएगा. ठीक है, बिकॉज लैंग्वेज इज नॉट गोइंग टू लीव यू. ठीक है, कोई भी प्रोफेशन में जाओ, इंग्लिश और हिंदी तो अच्छा होना ही चाहिए, है ना. ओके, सो यू हैव टू बी स्ट्रॉन्ग इन लैंग्वेज. Well, so you have got the point, I hope. And if you want to give example like this, so you can. Okay. The man in the car is my father. I want to buy the dress which I have seen in the mall. So mall भी specify है. ठीक है, उस मॉल में जो मैं उस ड्रेस को देखा था, उस ड्रेस को मैं खरीदना चाहता हूँ. ठीक है, या चाहती हूँ. Done. So let us move to the next. और जल्दी लिखो, ये 1 मिनट बचा है. Before musical instruments we use the. He likes to play the piano, and this is the last rule because we are running out of time.